Inuit Ataqatigiit, Naleraq, Demokraatit Atassullu aappaagumut aningaasanut inatsit pillugu isumaqatigiissut ullumi atsioqatigiissutigaat. Qaqortumi mittarfiliornissamut aningaasaliisoqarnissaa partiinit ilaatigut isumaqatigiissutigineqarluni. Qaqortumi 1500 meterisut takissusilimmik mittarfiliortussanngussagut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Uani takusinnaasatsitut 2022-mut aningaasanut inatsit pillugu Inuit Ataqatigiit, Naleraq, Demokraatit Atassullu akornanni isumaqatigiissut ullumi atsioqatigiissutigaat. Qaqortumi 1500 meterisut takissusilimmik mittarfiliortoqarnissaa isumaqatigiissutigineqarpoq. Allanilli aamma isumaqatigiissuteqarput. Utoqqalinermi aamma siusinaartumik soraarnerussutisiat qaffanneqartussanngorput. Eqqartorneqarsimaqisorlu tassalu qaleralinnut akitsuut ukiortaamiit peerneqartussanngorluni. Siullermilli Qaqortumi mittarfiliortitsinissaq pillugu aningaasaqarnermut naalakkersuisumit oqaaserineqartut ilai tusilaariartigit. Qaqortumi 1500 meterisut takissusilimmik mittarfiliortussanngussagut. Aamma qujanartumik taanna akissaqartipparput, nalunngisassitut aamma milliard sinnerlugu aningaasaliinissamut pisariaqartitsigut tamanna. 290 million koruunit assigiinngitsuninngaanniit isertitsinerunikkut taakkua iluatsippagut, taavalu aamma qujanartumik akileraartarnikkut akitsuusiisarnikkullu missingersuusiornitsinninngaanniit amerlanerusunik isumalluuteqalertussanngoratta, taamaalilluta akissaqartipparput taarsiassarsinianngikkaluarluta. Utoqqalinermi aamma siusinaartumik soraarnerussutisiat juulip aallaqqaataaniit aamma qaffanneqartussanngorput. Assersuutigalugu utoqqalinersiutip tunngaviusumi ukiumut aningaasartai 64.239 koruunit 73.239 koruuninut qaffanneqassapput. Siusinaartumik soraarnerussutisiat qaffanneqassapput, soorlu inissisimaffik qaffasinnerpaaq ukiumut 118.680 koruuninit 124.340 koruuninut qaffanneqassalluni. Siusinaartumik soraarnerussutisiallit ulloq unnuarlu angerlarsimaffinnut inissinneqartut ukiumut kaasarfimmiui 23.736 koruuninit 30.840 koruuninut qaffanneqassapput. Naligiinnerulernermut alloriartussanngorpugut utoqqartagut aamma siusinaartumik pensionisiallit pisartagaat qaffassagatsigit. Sinerissap qanittuani qaleralinniarnermut akitsuut 16 millioner koruuninik naleqartoq 2022-mi atorunnaarallarnissaa aamma isumaqatigiissutigineqarpoq. Sinerissap qanittuani qaleralinniarnermut akitsuut aamma annertuumik oqallisaasimavoq aasaq aammalu ukiariartornerani. Nalunngisassitut aamma aalisarneq pillugu isumalioqatigiissitarsuup isumaliutissiissummini erseqqissaassutigigaa sinerissap qanittuani qaleralinniartut akornanni ima aningaasatigut isertitakitsigipput ilungersunartorsiorlutik. Taamaattumik aalajangerpugut ukiumi ikaarsaariarfiusumi 2022-mi akitsuutit taassuma atorunnaarallarnissaa. Taava soorunami ima isumalioqatigiissitap isumaliutissiissutaata aalisarneq pillugu inatsisiliulerpata immikkut taakkua nalilersuiumaarput. Kisianni atorunnaarallassaaq. Taavalu aamma ima 16 million taakkua isertinneqartussaagaluit annaasussanngorratsigit ilai taava avataasiortuninngaanniit matussuserneqassapput ilaatigut qaleralinniartut raajarniartullu. Upernaviup peqqissaaviani uninngasut pingasut coronavirusimik tunillatsissimasut Avannaani nunap immikkoortuani nakorsaaneq Peter Hvidsted oqarpoq. Tamannalu peqqutaaqataalluni peqqissaavik matoqqavoq. Tuniluunnerup suminngaanneernera suli ilisimaneqanngilaq. Upernavimmiullu amerlanerpaat misissortinnissaat nunap immikkoortuani nakorsaanerup kaammattuutigaa. Upernavimmi peqqissaavik novembarip 24-ata tungaanut nakorsiarfigineqarsinnaanani matoqqavoq. Peqqissaavimmi uninngasut pingasut tunillatsissimanerat tassunga peqqutaavoq. Altså i øjeblikket er vi jo ved at prøve at få et overblik over Maannakkut piaqqasserpianeri paasiniarsarivagut. Upernavimmili inuit maanimut pingasut tunillatsissimapput. I Upernavik. Upernavimmi piffissami sivitsortumi coronavirusimik tunillatsittoqanngilaq. Tamannarpiarlu peqqutigalugu tuniluunnerup illoqarfimmit nunamilluunniit allameersimasinnaanissaa Avannaani nakorsat pisortaata ilimagaa. Derfor er vi nødt til at formode, at Taamaattumik Upernavimmi tunillatsittut Kalaallit Nunaanni tunillaasuuffiit nalunngisatsinninngaanneernissaat ilimagisariaqarparput. Nuummeersuunissaat ilimanarneruvoq, Danmarkimiilluunniit Kalaallit Nunaanukartumeersuunissaat. Ilaatigoriarlutami takusarparput Kalaallit Nunaanukartut tunillatsissimanngikkaluarlutik kingornatigut coronaqalertartut. Vise sig at have corona. Upernavimmi inuit coronavirusimik tunillatsissimanersut paasiniarlugu ullumi aqagulu misissuisoqassaaq. Tassanilu innuttaasut amerlanerpaat misissortikkiartornissaat kajumissaarutaavoq. Misissortissimasullu ullualunnguit qaangiuppata akissutisinissartik naatsorsuutigisinnaanngilaat. Når det drejer sig om så mange test, så kan vi ikke analysere dem i Upernavik. Misissuinerit amerlasuut Upernavimmi misissoqqissaarsinnaanngilagut PCR-maskiinarannguaq kisiat pigigatsigu. Taamaattumik ullumi aqagulu ulloqeqqata siorna misissuinerit tamaasa katersussavagut. Misissugassatullu Nuummukaanissaat pilersaarutaavoq. Silap qanoq innera timmisartullu qanoq ingerlalluartigineri apeqqutaajumaarpoq. Misissortinnermi akissutit sapaatit akunnerata naanerani akissutissinissaat naatsorsuutigaarput. Der kan komme svar på de her udredninger. Upernavimmi napparsimasut piaartumik ikiorserneqartariaqartut oqarasuaatikkut saaffiginnissinnaapput, pisariaqarpallu aatsaat napparsimmavimmukartinneqarsinnaallutik. Upernaviup peqqissaaviani sulisut utoqqaat angerlarsimaffianniittut nakorsiallu akunnittarfianiittut tunillatsissimasinnaammata aamma tamarmik misissorneqassapput. Eqqumiitsuliortut Nuummi coronaqarnerani killilersuineqarmat saqqummersinnaanngitsut ikiorsiissutinik tunineqartariaqarput. Eqqumiitsuliortut pinnguartitsisut ingerlatsisullu kattuffiat IP taama isumaqarpoq. Naalakkersuisut novembarip 12-aappaanni killilersuineratigut tusarnaartitsinerit annertuut assigisaallu unitsikkallarneqarput. Inuit amerlanerpaamik 20 novembarip ulluisa 27-ata tungaanut ataatsimoorsinnaatilaalermata. Nipilersortartuinnaat eqqugaanngillat. IP-mi ilaasortaapput kalaallit atuakkiortut, isiginnaagassiortartut peqatigiiffiat, nunatta nipilersortartui, filmiliortartullu aamma ilaasortaapput. Taakkulu piffissamik atuingaatsiarlutik piareersarnikuullutillu sungiusarnikuusut aamma killilersuinerup eqqorpai. Killilersuineq sioqqullugu piareersartoqarnikuuvoq, pilersaarusiortoqarnikuuvoq, sungiusartoqarnikuuvoq. Taavalu killilersuineq taamungaannaq aallartinnerani pisussaagaluanik taamaatitsinerit annaasaqaataasussaammata taamaammat uku ikiorsiissutit aaqqinneqarnissaat piumasarivarput. IP-mi siulittaasup tullia Naleraq Eugenius oqarpoq. Eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfiup siulersuisui 2022-mi qinnuteqaatinik tigoqqaalernissaminnut piareersarlutik sulillualereerput. Qinnuteqarnissamullu killigititanik nalunaaruteqarsinnaanngorlutik. Aningaasaateqarfik nutaajuvoq, siulersuisullu aningaasaateqarfik naqqaniik ilusilersorpaat. Aallaqqaammut aalajangiunneqarpoq qinnuteqariaaseq atuussimasoq atuukkallassasoq. Uanilu assimi takuneqarsinnaapput eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfiup aappaagu ullut qinnuteqarfissat killigititaat. Aammattaaq aalajangerneqarpoq nipilersuusiornermut tapiissutit, eqqumiitsuliornermut tapiissutit allat naligalugit siumut tapiissutigineqartalissasut. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasut ulloq ataatsip ingerlanerani 21-nik amerleriarput. Upernavimmi marluk, Nuummilu 19-it. Nuummi tunillatsissimasut 19-iusut akornanni arfineq-marluk meeraapput, 18-it inorlugit ukiullit. Tunillatsissimasunilu inersimasuni ukiuisa agguaqatigiinneranni 40-nik ukioqartuupput. Dronning Ingridip napparsimavissuani coronavirusimik tunillatseqqasut pingasut allamik peqquteqarlutik uninngasut nunatsinni nakorsaaneqarfiup nalunaarutigaa. Inuillu pingasut aamma coronavirusimik tunillatseqqasut Upernavimmi napparsimavimmi uninngasut nalunaarutigalugu. Tassani marluk coronaviruseqarnertik uninngassutigigaat ataaseq allamik peqquteqarluni uninngasoq nunatsinni nakorsaaneqarfiup ilanngullugu nalunaarutigaa. Taamaalilluni nunarput tamakkerlugu maanna coronaviruseqartut 200-upput. Narsap Atuarfiani klassit arfernanni atuartut septembarip oktoberillu qaammataani ilinniartitsisussaqannginnamik nalunaaquttap akunneri 70-it freertitaasimanerat Kommune Kujallermi atuarfeqarnermut ataatsimiititaliap siulittaasuata akuerisinnaannginnerarpaa. Suut ajornartorsiutaanersut pillugu oqaloqatiginnikkiartorluni kommunimi atuarfeqarnermut ingerlatsivimmi pisortaq Narsamut Nanortalimmullu sapaatip akunnerata tulliani angalassanerarpaa. Narsap Atuarfiani klassit arfernanni atuartut ilinniartitsisussaqarnatik qaammatit marluk ingerlaneranni akunnerit katillugit 70-it angerlartiinnarneqarsimanerat pillugu Narsami angajoqqaat ernumallutik saqqummernerat Kommune Kujallermi atuarfeqarnermut ataatsimiititaliap siulittaasuata paasilluarsinnaanerarpaa. Tassa Narsami angajoqqaat meeqqat atuarfianni freertinneqaqattaartarnerat pillugu qisuariaataanut siullermik qujarusuppunga. Taamaaliortussaapput. Pissutsit taamaatit naammaginanngilluinnarput. Aamma taamaatissaanngillat. Narsap Atuarfiani ilinniartitsisutut atorfiit tallimat Nanortalimmi qulingiluat Qaqortumilu arfineq-pingasut inuttassarsiuneqaqqammerput. Nanortalimmut qinnuteqartoqarsimanngilaq, Narsami Qaqortumilu atorfiit suli inuttassarsiuneqarput. Suut amigaatigineqarnersut ajornartorsiutaanersullu ilaatigut paasiniarlugu kommunimi atuarfeqarnermut ingerlatsivimmi pisortaq sapaatip akunnerata tulliani Narsamut Nanortalimmullu angalassaaq. Qanoq iliuuseqarnissamik aammalu atuarfiit ingerlatsiviullu attaveqatigiilluarnissaat pillugu angajoqqaanik ilinniartitsisunik aqutsisunik susassaqartunik allanik oqaloqatiginnikkiartorluni suleqatiginnikkiartorluni tassa angalassooq. Tamannalu naammannavianngitsoq Pipi Kielsen oqarpoq. Ilinniartitsisussaaleqinermi Kommune Kujallermi kisimi ajornartorsiutaanani kommunini inukinnerusuni iserliunerusunilu aamma ajornartorsiutaammat Kommune Kujallermi ilinniartitsisussaaleqinerup aaqqiiviginiarnera sivisussasoq taassuma naatsorsuutigaa. Tassa paasinarami Kommune Kujallermi atuartitaanut pillugu angisoorujussuarmik suliassaqartugut. Ilinniartitsisunut inissiat soorlu Narsami akisunerat aapparisap uiusulluunniit utoqqatserpunga, suliffissaqanngissinnaasarnerat akissaatillu naammagineqannginnerat isorliunerusuni soorlu Kommune Kujallermi ilinniartitsisussaaleqisoqarnerani pissutaanerpaasartut Kommune Kujallermi atuarfeqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup ilanngullugu nassuiaatigaa. USA-mi akerliussutsimik takutitsisut kongressip illorsuunut ukioq manna januaarip ulluisa arfernanni isaallutik saassussinerat tamatta eqqaamassajunnarsivarput. Saassussinermi peqataasut ilaat Jacob Chansley qaammatini 41-ni parnaarussassanngortinneqarpoq. USA-mi inatsiseqarnermut naalakkersuisoqarfiup kiisalu unnerluussisut Jacob Chansleyp sakkortuumik pineqaatissinneqarnissaa kissaatigisimagaat nutaarsiassaqartitsivik CNN allappoq. Pineqaatissinneqartup eqqartuunneqarnermini iliuuserisimasani pillugu ugguarnini oqaatigaa. Pisumi ajornerpaagunarpoq allanik pisuutitsisinnaannginnama namminerli kisima pisuutissinnaallunga, tarrara isigalugu nalunngilara kukkorujussuarsimallunga, Jacob Chansley oqarpoq. Indiami New Delhimi silaannaq ima mingutsigaaq allaat atuarfiit una sapaatip akunnera tamaat matugallartariaqarlutik. Pisortaqarfiit taamatuttaaq matoqqagallartinneqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Taama aalajangerneq mingutsitsinerup annertusinera iliuuseqarfiginiarlugu Indiami ministeriunerup Arvind Kejriwalip nalunaarutigaa. Taama aalajangerneq tunngaveqarpoq Indiami silaannaap mingunnerujussuata iliuuseqarfigineqarnissaa siunertaralugu Indiami eqqartuussiviunerusup illoqarfiup matugallarnissaanik naalakkersuisunut kaammattuuteqarmat. New Delhimi silaannaap mingunnerujussua nunat saniliisa nunamik ikuallatsitsinerat ilaatigut aallaaveqartoq ministeriunerup Kejriwalip nassuiaatigaa. Sir mein dard rehta hai. Niaqorluttarpunga anersaartarniarnernillu ilungersorlunga silaannarissumik pisussaagaluarluta tamanna pisinnaanngilaq. Ilungersunarpoq mingutsitsinermit anersaartorfissaqarnissarput Aaqqiissuteqarfigineqarnissaa Naalakkersuisunut noqqaassutigaara. Spaniap kuataata tungaani qeqertaq La Palma suli innermik aniatitsisinnarpoq. Septembarip 19-ianili innermik aniatitsilerpoq, taamatullu innuttaasut 7000-it qimagussortinneqareerlutik. Innermik aniatitsisup qaammatini pingasuni anitsinissaa ilisimatuut naatsorsuutigaat. La Palmami kingullermi 1971-imi innermik aniatitsivoq. Juullimut tunngassuteqartumik naggasiutissatsinnut saaginnariarta. Juulleriartornerani ulapaarluartartut ilagaat suliffeqarfissuaq Tusass. Tassami poortukkat juullip nallinnginnerani nassiussassat ulapputigisarpaat. Piffissarlu eqqorlugu nassiussat tiguneqassappata aamma nassiussisut siusinaarlutik nassiussinissaat pisariaqartoq Tusassip Nuummi tuniniaanermi pisortaata ippassaq oqaatigaa. Qaammat ataaseq sapaatillu akunnera ataaseq qaangiuppat juullissaaq. Maanilu Nuummi Tusassip sullissiviani poortukkanik aallertut nassiussiartortullu takussaapput. Tassami Tusassip poortukkanik nassiussileriffiani Nuummi sulisut juulleriartornerani ulapinnerulertartut Tusassip Nuummi tuniniaanermi pisortaata Qanoruumut oqaatigaa. Juulleriartornerani poortukkanik nassiussiartortut aammalu poortukkanik tikittoortut amerlisarput. Taava ulapinnerusarpusi? Ulapinnerulersarpugut. Aappi. Tamannalumi maanna novembarip qiteqqunnerani malunnarsereersimavoq. Malunnarsereernikuuvoq poortukkat tikittartut amerlipput aammalu nassiussiartortut aamma malunnarsereerput amerlereertut. Juullimullu nassiussassat imaluunniit tikittoorutissat piffissaq sioqqullugu eqqorluguluunniit tiguneqassappata piffissaalluartukkut nassiunneqarnissaat pisariaqartoq Tusassip Nuummi immikkoortortaani pisortap oqaatigaa. Danmarkimut nassiussinissaq eqqarsaatigissagaanni aqaguagu umiarsuakkut nassiussivissaq kingulliuvoq. Tallimanngorneq 19-ianni novembari. Taava timmisartukkut decembarip arfernanni nassiussivissaq kingulliuvoq. Soorunalimi sila aamma apeqqutaalluni ilaanni kinguaattoortoqartarmat innersuunnarpoq sioqqutsilluni nassiussinissaq. Poortukkammi tikittartut nassiunneqartartullu siornamut sanilliullugu ukioq manna amerleriarsimapput. Ukioq manna ukioq kingullermut naleqqiullugu poortukkat tikittartut nassiunneqartartullu ataatsimut isigalugu 16 procentimik amerleriaateqarsimapput. Taava aamma malunnarpoq suliassaqarnerulernikuuvugut ukiuni siuliani naleqqiullugu. Maannalu nunarsuarmioqataanitta ineriartornerani inunnut amerlasuunut pinngitsoorneqarsinnaajunnaarsimavoq nunanut allanut nittartakkakkut pisiniarneq allatsitsisarnerlu. Atorneqaleraluttuinnartoq Nielsine Reimerip oqaatigaa. Coronavirusini nunarsuarmi tuniluutileqqaarmat tamanna unikaallakkaluariarluni maanna atorluarneqarnerulersimasoq ilanngullugu oqaatigaa. Corona aallartimmat aallarteqqaarnerani malunnginnikuuarput poortukkat ikinnerulernikuusut, imaluunniit tikittartut ikinnerulernikuusut. Taava kisianni ukiup ingerlanerani annertusiinnarnikuupput. Suu. Tusassip Nuummi sullissiviani tuniniaanermi pisortaq juullertinnagu nassiussiniartunut imaluunniit allatsitsiniartunut siunnersuutissaqarpoq. Uku immaqa allatsitsisussat eqqarsaatigalugit piaartumik. Ila aamma timmisartoqartarnera ilaanni qanoruna silami peqquteqartumik kinguaattoorfiusarsinnaammat. Taavalu aamma nassiussisussat aamma imaattoq sapinngisamik sioqqutsillutik nassiussinissaat innersuunnarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Illeq nalunaaqutaqarfineq pingasunut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Unnuk mannalu sammisassat tassaassapput ilisimatusarnermi festivalertitsineq aamma Issittumi Sakkutooqarfimmi sakkutuumik aamma ivikkerisartumik aallakaatitsivimmi pulaartoqassamaarput. Unnussiorluarisi.